ini sini dari sini. Nah, ketemu dah. Lampu ada Pak. Tadi buka pagar. Satu dua. Kurang Mas. Nah aku dengar. Satu sendok. Dua juga Kak. Cukup lah. Masukkan nek. Masukkan. Salam. Masukkan. Salam. Salam. Masukkan terus. Masukkan nek. Astaghfirullahaladzim li wa liwalidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Astaghfirullahaladzim li wa liwalidayya ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات
والأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مغمضون جعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أوصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فأززنا بثالث وقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طاعنكم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا ولا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يرد الرحمن بالضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم واسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. لم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها هبا ومنه يأكلون. جعلنا فيها جنات من نخيل وعنب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم فلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآيات لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المسحور وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم واتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون اليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في سرور فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم امتازوا اليوم أيها المجرمون لقد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون ولا فيه وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم واستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم واستطاعوا ضيا ولا يرجعون وما نعمره ننكسه في الخلق أفلا يأكلون وما لونه شرا وينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناهم منها ركوبا ومنها يأكلون ولهم فيها منافع وشاربها فلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مهضرون ولا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون ولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم ألا وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان المنافس عن كل مجون سبحان المفرج عن كل محزون سبحان من إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون سبحان من جعل خزائنه بين الكهف والنور يا مفرج فرج همنا وغمنا وحالنا فرجا عاجلا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نستغفرك ونستودعك ديننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا وإياه في كنفك وعيادك وجوارك وأمانك وحزبك وأرزك وقنا بك من شر كل شيطان مريض وجبار عنيد وذي عين وذي بغي من شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير اللهم خذنا اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وعند من موجبة الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء صلى اللهم واغفر لنا به ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولقراباتنا ولمعلمنا ولمن حقوق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أحبنا فيك ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وصلى اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا بلطف وعافية برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم نويت التعلم والتعليم والتدبر
والتسكين والإفادة والاستفادة وإحياء سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم افتح لنا فتحا قريبا. اللهم إنا نسألك الفتوح والمنوح والرسوخ وصلاح الجسد والروح والتوبة النصوح. اللهم إنا نسألك علما أفقه به أوامرك ونواهيك وارزقني فهما أعلم به كيف أناجيك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكرمني بنور الفهم وأخرجني من ظلمات الوهم وافتح لي أبواب رحمتك وانشر علي حكمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد باللسان الجامع في الحضرة الواسعة صلاة تمد بها جسمي من جسمه وقلبي من قلبه وروحي من روحه وسري من سره وعلمي من علمه وعملي من عمله وخلقي من خلقه ونيتي من نيته ووجهتي من وجهه وقصدي من قصده وتعود بركاتها علي وعلى أولادي وعلى أصحابي وعلى أهل أصلي وعلى الحاضرين والحاضرات. يا نور يا نور يا نور اجعلني والحاضرين والحاضرات نورا بحق النور. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. ربي أعوذ بك من همزة الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي أعوذ بك من همزة الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي أعوذ بك من همزة الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. وتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سلام على نوح إن كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شر الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شر الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شر الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إني أستمسكت منك في نعمة وعافية وستر، وأتمم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم إني أمسكت منك في نعمة وعافية وستر، وأتمم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم إني أمسكت منك في نعمة وعافية وستر، وأتمم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم إني أمسيت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أمسيت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، أن سيدنا محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أمسيت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، أن سيدنا محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أمسيت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، أن سيدنا محمدا عبدك ورسولك. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انقسام لها والله سميع عليم. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انقسام لها والله سميع عليم. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انقسام لها والله سميع عليم. رضيت بالله ربنا بالإسلام دينا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربنا بالإسلام دينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربنا بالإسلام دينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. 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 اللهم إني أسألك من فجاءة الخير وأعوذ بك من فجاءة الشر. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت وأبو لك بنعمتك علي وأبو بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير
وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث ومن عذابك أستجير. أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديني ودنيا وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي. وأعوذ بعظمتك أن أبدل من تحتي. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني وأنت على كل شيء قدير. أمسينا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وعليك نتوكل وإليك المصير. أمسينا وأمسح الملك لله والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا الليل فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه. اللهم نسألك خير هذا الليل وخير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده. وأعوذ بك من شر هذا الليل وشر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك ومنك وحدك لا شريك لك. لك الحمد ولك الشكر على ذلك. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله عدد ما خلق في السماء. سبحان الله عدد ما خلق في الأرض. سبحان الله عدد ما بين ذلك. سبحان الله عدد ما هو خالق. الحمد لله عدد ما خلق في السماء. الحمد لله عدد ما خلق في الأرض. الحمد لله عدد ما بين ذلك. الحمد لله عدد ما هو خالق. لا إله إلا الله عدد ما خلق في السماء. لا إله إلا الله عدد ما خلق في الأرض. لا إله إلا الله عدد ما بين ذلك. لا إله إلا الله عدد ما هو خالق. الله أكبر عدد ما خلق في السماء. الله أكبر عدد ما خلق في الأرض. الله أكبر عدد ما بين ذلك. الله أكبر عدد ما هو خالق. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما خلق في السماء. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما خلق في الأرض. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم عدد ما بين ذلك. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما هو خالق. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. عدد كل ذرة ألف مرة. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. عدد كل ذرة ألف مرة. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائما بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائما بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائما بدوام ملك الله على آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما سيدنا محمد تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الختم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى هوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم من لك. الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. أفضل ذكري فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا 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 إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله يا الله الله يا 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 الله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على محمد وآله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا
Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma taqabbal wa awthil wa balligh thawaba ma qara'nahu min al-Qur'an azim wa ma ahlalnahu min qawli la ilaha illallah wa ma sabahna min qawli subhanallah wa bihamdihi subhanallah azim wa qulna min qawli ya Allah. Wassallallahu wa sallamna ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi hadzal majlisil mubarak hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah wa sadaqatan mutaqabbalah wa da'watan mustajabah naqadimu sawazalik wa nuhdi ila hadrat habibina syafi'ina rasulillah Muhammad ibn Abdillah thumma ila rujubi abaihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin salawatullah wa salamuhu alaihi wa alaihim ajma'in thumma ila arwah azwajit tahirat ummahatul mu'minin thumma ila arwahit tabi'in wa tabi'in tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa bihim rahmatika ya arhamar rahimin thumma ila arwah sadatina al-alamiyya wa sufiyina wa kanu min masyarik al-ardi ila magharibiha thumma ila arwahil ulama al-mutaqaddimin wal ulama al-mutaakhirin thumma ila arwahil awliya'il kaunaini ajmain thumma ila arwahi walidina walidikum wa awadina wa awadikum wa awadil muslimin ajmain khudhu sayyidil walid Ali bin Ahmad as-Saka wa zawjati Aminah binti Abdurrahman al-Jubri thumma ila arwah Ya'qub bin Sulaiman Rashidi bin Najir Sabariyah binti Abdul Ghani Haji Hilmi bin Armawi Haji Nursihan binti Basah Haji Abdul Razak bin Irus Qadri Siti Rahma binti Jamal Muhammad Nur bin Abdul Karim Mariana bin Sumawi Harja Hajah Nur Diana binti Haji Bahrani Haji Asmuri bin Haji Kardia Armiyah binti Gambal Abdul Hamid bin Osman Maran bin Bardan Zubaidah binti Angkang Muhammad Salman bin Muhammad Rashidi Tuma ila Roy Hajah Fatimah binti Haji Arif Halim Imran bin Sahri Kurnian bin Sahri Baidah binti Madnoh Haji Sufyan bin Jarman Haji Badar bin Haji Ijan Tamrin bin Anang Sarfani bin Tamrin Sarmiyah bin Tamrin Siti Aisyah binti Hawa Qursani binti Ahmad Haji Jarkasi bin Haji Khalid Hajah Hasiyah binti Tarmiji Muhammad Yusuf Hamdi bin Tulamak Muslimah bin Marta Wartini binti Utuh Jama'in Abdullah bin Misbah Hajah Mas Mulia binti Haji Samsuri Sumaila Arwahi Haji Muhammad Idrak bin Hazim Hajah Fatimah binti Jalil Haji Nurdin Ariyadi bin Haji Yasmuri Hajah Faridah binti Yusuf Antung Masalah binti Gustimawi Dian Mas Herdiransa bin Muhammad Fahrida binti Hamran Amri Nona Naruliana binti Rasidi bin Saibi Haji Bahagi bin Haji Mansur Haji Jaini bin Abil Hasan Yudi Afriyadi bin Haji Ahmad Bayhaqi Masribud bin Marta Haji Nawa bin Haji Roslan Hajah Muhimah binti Haji Roslan Haji Kasni bin Haji Kasbul Hajah Rusmah binti Haji Ahmad Haji Asbian bin Haji Bul Hasan Rabi Ansari bin Salamat Riyadi bin Hasan Sadri bin Tangkap Sumaila Rohi Jumaiyah binti Haji Asbian Haji Hasan Rabbah bin Haji Imran bin Hawa Haji Nawawi bin Haji Mukari Hajah Zakiyah binti Haji Mukari Haji Muhammad Yusran bin Muslim Hajah Hamnah binti Usman Arba'in bin Jamhari Mahdubi bin Arba'in Haji Muhammad Arsyad bin Haji Delak Hidup bin Haji Hasbullah Hajah Rusmini binti Haji Abdullah Haji Ja'far bin Haji Hasanang Hajah Masrah binti Haji Kumis Mahlan bin Ibas Hajah Haliyah binti Haji Sahdan Sutiyam binti Taman Sutarono Haji Mudakir bin Haji Ahmad Kusati Sumaila Arwahi Subli bin Nuijo Abdul Halim bin Marta Wijaya Sudarmin bin Abdul Halim Haji Ismail bin Mathari Hajah Mas Mulia binti Haji Samsuri Haji Badri bin Haji Arsad Hajah Radiyah binti Haji Abdul Haji Abdul Karim bin Utu Siti Atikah binti Haji Jali Haji Ahmad Rizani bin Sahbani Hajah Hamdiyah binti Haji Sabarani Ahmad bin Huda Haji Ali Badron bin Tuhalus Hajah Masliyah binti Nurrahman Ahmad bin Sibut Haji Sarifuddin bin Idub Haji Kurdi bin Zakaria Hajah Radiyah binti Mataib
Suma ila arwahi utuh Sabran bin Asur Ibrahim Sayyidina Ibrahim Sayyidar bin Rasidi Jauhar bin Jailani Haji Abdul Mu'in bin Haji Nasri Hajah Jakiyah binti Haji Samlan Abdurrahman bin Jarman Kustan bin Haji Husin Masnah binti Tugana Halidi bin Hamadi Haji Imran Aisyah binti Murad Imran bin Tarmiji Haji Sabran bin Karim Haji Husin bin Abdullah Hajah Siti Bulkis binti Durrahman Muhammad Utwi bin Haji Juhri Nurhana binti Kamarudin Anang Sarifuddin bin Utwi Hajah Nursiyah binti Durahim Sumaila Arwahi Dul Pari bin Sabur Haji Kadri bin Ali Hajah Sumi binti Sutarana Hajah Ruqayah binti Haji Kurdi Hajah Faridah binti Haji Ibrahim Ahmad bin Haji Anang Mursalin bin Haji Bustami Nurhayah binti Inas Muhammad Alfian bin Marhalan Anang Wahab bin Anang Halid Saniyah binti Husain Haji Yatur Rahman bin Haji Hasbullah Haji Ridwan bin Sahabu Faradiyah bin Darmawi Ja'far Jarkasi bin Zakaria Kasful Anwar bin Abdul Manab Suharni bin Bawira Dikromo Haji Muhammad Junaidi bin Haji Bakhtiar Haji Muhammad Yusuf bin Haji Darmawi Fadli bin Haji Jahwa usulihim wa furthumma ila arwahi ahli kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat annallaha yataghashahum birrahmah wal maghfirah aysinuhul jannah wa yahtimu lana wa lakum bil husna bi khairin wa rajuna bi awsil sawadhalika minna ilaihim wa ta'ala nuran yas'a baina yaday Allah majal hijaban lahum minan nar wafakatan lahum minan nar wa syira'an lahum minan nar Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum mutajawaz an sayyatihim wa zid bi ihsanihim Allahumma ja'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan la taj'al qabrahum hufratan min hufarin rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubina warahmatuka arjalana min amanna rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum. Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wakhlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yang dimuliakan Allah, pecinta zikir, bersama-sama kita menghaturkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala atas segala karunia nikmat yang sudah diberikan kepada kita sekalian. Selawat dan salam mudah-mudahan selalu tetap dilimpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarga, sahabat, kerabat dan orang-orang yang selalu mengikuti, mencintai sampai hari kiamat. Amin ya rabbal alamin.
Ta'riful ummatil Muhammadiyah bil jannah wa ahwaliha. Diketahuinya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa mereka itu ahli surga. Jadi surga, neraka itu yang ngerti, yang menentukan cuma Allah. Cuma di situ ada tanda-tandanya bahwa orang itu bakal masuk surga. Jadi di antara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala kepada umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwa kita ini diberi kabar, ya. Ya nggak tahu surga neraka itu Allah, cuma kita diberi kabar dengan pengertian, ya, dengan pengetahuan, atau bisa disambat juga dengan makrifat. Makrifat itu artinya ngerti, dingertikan tentang perincian surga. Surga itu begini kurang lebihnya, ya. Surga itu belum tahu, kita nggak tahu, cuma ditunjukkan sama Allah perincian begini surga itu. Diberi pengertian tentang sifat-sifatnya surga. Nah, tentunya dengan lesan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau menjelaskan bahwa anna abwabal jannati samaniyatun wa likulli ahli amalin babun min abwabil jannah. Nabi Muhammad menceritakan bahwa pintu surga itu ada 8 pintu surga. Tiap manusia, orang yang punya amal itu nanti akan masuk surga lewat pintu-pintu yang 8 tadi. Maka mereka nanti dipanggil, ya, suruh lewat pintu sini, tikio kata orang sini. Orang-orang yang punya amal nanti itu dipanggil, ya, nggak sama masuknya, ya. Wasoimina, maka orang-orang yang ahli puasa Ramadan, kemudian ditambah dengan puasa sunnah. Babun khasun yusama babur rayyan. Nanti dipanggil orang yang ahli puasa, ya, yang lainnya banyak, ya, cuma orang ini puasanya banyak, ahli puasa orang ini. Maka nanti dipanggil orang itu melewati pintu namanya Ar-Rayyan. Orang-orang puasa. Selain orang yang ahli puasa tidak bisa masuk lewat situ. Amalan ini kan banyak, ya. Amalan-amalan ini banyak, cuma ada orang kelebihan puasa. Puasanya ini menonjol, ya. Orang yang amalannya menonjol puasa, maka nanti dipanggil lewat pintu Ar-Rayyan. Yadkhulu min husaimuna yaumal qiyamah la yadkhulu ma'hum ghairuhum. Jadi mereka masuk dari pintu itu. Selain orang yang ahli puasa, enggak, ya. Orang yang ahli puasa ini, ya, banyak macam-macam puasa. Kemudian dikatakan mana orang-orang yang puasa, maka berdirilah orang-orang yang puasa, maka mereka masuk ke surga lewat pintu Ar-Rayyan. Sudah masuk semuanya, tutup dah pintunya. Ada lagi orang yang masuk lewat situ. Nanti ada masuk lewat pintu lainnya.
Kemudian ada lagi pintu namanya Ad-Duha. Pintu Ad-Duha, namanya pintunya Ad-Duha. Nanti pada hari kiamat dipanggil ya, ainal ladzina kanu yudimuna sholatad duha ala sholatid duha. Hadza babukum fadkhulu bi rahmatillah. Panggil ya. Ini istimewa ya, orang yang dipanggil itu kan istimewa. Sampean dipanggil bupati, istimewa ya. Nggak semua orang dipanggil presiden, nggak semua orang. Nah ini juga begitu dipanggil. Ayo, mana orang-orang yang selalu tidak pernah meninggalkan sembahyang duha? Nah ini pintumu, masuk sini, lewat sini, masuk surga. Dipanggil ya. Kemudian ada lagi di sana pintu ya, yang khusus tidak akan masuk ke pintu itu kecuali orang yang biasa memberi makan kepada orang mukmin ya. Memberi makan sama orang mukmin sampai kenyang, jamin makanan sama orang mukmin. Kerjaannya tiap hari begitu ya. Memberi makan, it'amut ta'am. Suka orang ini. Tiap hari itu memberi makan. Dipanggil, masuk kamu di situ. Nah. La yadkhulu ma'hu illa man kana mithluhu. Jadi hanya orang-orang itu aja. Orang yang kelebihannya di dunia itu apa? Suka memberi makan sama orang. Tiap hari ya. Beri makan, senang orang. Emang ada orang yang gitu tuh ada ya. Nah, orang yang begitu itu ada. Kemudian ada lagi di sana pintu as-shalah, orang yang ahli sembahyang. Sembahyang macam-macam ya. Sembahyang ya. Faman kana min ahli shalah du'iya min babis shalah. Dipanggil orang yang ahli sembahyang ya, dipanggil, ayo masuk lewat pintu sini, pintu sholat namanya. Orang yang ahli berjuang dipanggil lewat pintu perjuangan ya, tertulis babul jihad. Nah, perjuangan itu berjuang artinya orang ini yang sering memperjuangkan agama Allah, baik itu dengan peperangan atau membela agama Allah. Nah, nanti maksudnya di situ ya. Jadi di akhirat itu tahu semua orang. Oh, ini orang ahli yang berjuang ini, memperjuangkan agama ya, mensyiarkan agama, itu berjuang juga sama ya. Kemudian orang yang ahli sedekah, jadi panggil lewat pintu sedekah. Orang ini suka, senengannya itu dalam kehidupan dunianya itu sedekahnya banyak. Seneng di samping amalan-amalan lain ada menonjol sedekahnya ini. Sehingga orang itu dikatakan orang dermawan ya, orang pemurah. Kenal orang-orang pemurah ini. Nah, maksudnya dengan pintu sedekah. Waman anfaqa zawjaini min malihi fi sabilillah du'iya min abwabil jannah. Orang-orang yang menafkahkan ya istri-istrinya termasuk ya. Nah, ini dipanggil juga ya. Fi sabilillah. Yang menanggung orang-orang apa yang berperang fisabilillah, menanggung orang-orang yang membela agama Allah, dipanggil nanti. Jadi panggilan ini panggilan khusus ya, khusus. Nah, yang lain nanti maksudnya ya lewat pintu-pintu itu sudah. Tapi ini khusus, panggilan khusus ini
terhormat ya, sampai dipanggil ya, dipanggil kan ngarannya Fulan bin Fulan masuk lewat sini. Waduh, bangga sampai dilihat, oh my, katanya orang-orang ini masuk lewat situ itu orang istimewa. Nah ini. Jadi pintu 8 ini yaitu semuanya dibuka ya kepada orang-orang yang punya amal di dunia. Misalnya orang yang ahli wudhu, kalau wudhu itu bagus, mulai dari mencuci tangan ya, berdoa, kemudian berkumur-kumur, kehidupan, pokoknya rapi, wudhunya itu rapi. Ini juga kemudian orang itu apa? Setelah wudhu membaca doa, asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, sampai seterusnya ya. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirin. Orang yang begini ini itu dibukakan pintu 8. Pintu 8 semua dibuka. Masuknya bebas. Yang mana mau pilih terserah dah. Nah, ini orang istimewa ya, juga ya. Jadi mau masuk lewat yang mana? Masuk. Orang yang kalau wudhu kemudian berdoa, kemudian ya dia itu selesai, apalagi ditambah lagi dengan sembahyang sunnah 2 rakaat. Amalan ini semuanya hebat. Jadi sehingga ada orang yang punya amalan menonjol itu ada, hebat semuanya. Jadi orang yang begini, ini orang yang wudhu ahlinya. Ya wudhu biasanya tidak apa-apa. Coba orang yang benar-benar wudhunya bagus, kemudian baca doa, kemudian ini pintu 8 dibukakan seberataan. Kemudian orang yang punya anak ya, punya anak banyak, kemudian ada 3 yang mati ya. Ada orang punya anak 3 mati sebelum balik mati ya. Maka orang ini nanti akan berjumpa dengan anak-anak yang meninggal tadi ya, anak yang meninggal tadi dari pintu-pintu yang 8 ini. Ketemu nanti sama anaknya yang sudah meninggal. Makanya ya jangan susah ya. Kalau kita itu ada anaknya meninggal, itu tabungan. Nanti yang menjemput kita ya, yang menyambut kita ketika kita masuk. Seumpama kita masuk pintu yang ke-7 ada di situ anaknya. Masuk pintu ke-6 ada anaknya di situ ya. 3. Ada yang mengatakan kalau 2 kata Rasulullah ada 2. Kalau 1 ya 1 ada ya. Nah, jadi begitu. Mati sebelum balik. Kalau sudah balik ya urusan seorang ya. Nah, jadi itu yang namanya wildanun mukhalladun ya, wildanun, anak-anak balik itu surga tempatnya ya. Jadi anak-anak yang belum balik itu kalau meninggal tempatnya di surga. Nanti itu yang menjemput anaknya, yang memberi minum orang tuanya ketika orang tuanya itu kepanasan di mahsyar. Nah, jadi jangan susah ya. Kalau anaknya meninggal itu gembira mestinya. Ini soalnya anak ini nanti yang membawa kemanfaatan di akhirat. Kemudian khusus binian. Nah, ini khusus binian lagi. Wal mar'atu idza shallat khamsaha. Ketika sembahyang 5 waktu dia laksanakan ya. Dia melaksanakan sembahyang 5 waktu, wa shamat syahroha, dan puasa di bulan Ramadan. Ramadan aja puasanya. Kemudian wa hafidhat farjaha, dan menjaga kehormatannya. Ya, tidak gampang
membukakan aurat kepada orang lain, dijaga kehormatannya. Ketika suaminya nggak ada, dia menjaga kehormatannya, tidak memasukkan orang ke rumahnya, ya. Kemudian yang keempat, wa ata'at zaujaha, dan dia taat kepada suaminya. Taat itu senang tidak senang, ya, kecuali maksiat. Taat itu senang tidak senang, katuju kada katuju taat. Nah, ini ada orang kalau katuju aja taat, kalau katuju kada, bukan gitu, ya. Katuju ataupun kada katuju tetap taat kepada suaminya. 4 tadi, ya, sembahyang 5 waktu, kemudian puasa, apalagi menjaga kehormatan, taat kepada suami. Fakila kilalaha, maka diucapkan kepada wanita ini, udkhuli min ayyi abwabil jannata syi'ti, masuk kamu ke surga, terserah mau milih yang mana di antara 8 pintu surga itu. Artinya mendapat kehormatan yang tinggi. Wanita, ya, khusus wanita. Kalau yang tadi yang wudu itu laki dan wanita. Kalau ini khusus wanita, laki-laki nggak bisa ini. Ya, masa laki-laki mau taat sama bini, kada bisa. Yang taat sama suami, ya. Jadi 4 ini kehebatan hadis ini hebat, sangat hebat, ya. Sangat menguntungkan besar. Jadi binian itu cukup itu aja, sembahyang, puasa, menjaga kehormatan, taat suami, cukuplah. Lainnya kada usah. Surga sudah. Ya Allah, nyamannya, aku iri ya dan melihat binian. Ya, seumpama, wah, kalau dulu aku jadikan binian, nyaman aku ini. Kada repot-repot lagi. Kalau lakian mari mau haji, ya, zakat, tapi kalau binian kada usah. Ya mau nambah boleh, mau haji boleh, ya. Nggak ada larangan. Cuma ini 4 ini yang sangat penting. Jadi itu aja penting. Barang siapa yang punya 2 anak atau 2 saudara atau 2 marina, ya, atau 2 saudaranya ibu, nah, jadi punya keluarga, ya, punya keluarga, punya anak 2, atau punya saudara 2, atau punya marina 2, nah, saudaranya bapak. Wa alihunna, kemudian dia menjaga kepada anak-anak tadi itu, ya. Menjaga anak-anaknya atau menjaga marinanya atau menjaga saudaranya, ya, saudara binian, disantuni. Maka dibukakan bagi orang itu, ya, orang itu pintu-pintu surga yang 8, bebas masuknya. Pintu 8, ya. Nah, jadi surga itu satu dengan yang lain itu berjarak, ya. Itu baru pintu tadi itu, ya. Surga itu satu dengan lain itu berjarak, ya. Dikatakan antara pintu satu dengan pintu yang lain, kan 8. Itu jaraknya perjalanan 40 tahun. Jadi jaraknya pintu satu dengan pintu yang lain itu perjalanan 40 tahun. Berapa kilo itu? Ini baru pintunya aja. Hah? Berapa? 40 tahun. 1 hari berapa kilo? Sampai total seorang anak. Artinya luas, surga ini luas. Pernah diriwayatkan malaikat Jibril itu mengelilingi surga itu nggak habis-habis.
dari lebarnya surga. Kan surga itu bagi setiap orang paling minim dapat surga lebar tanahnya 2 kali lipat dunia. Satu orang. Jadi bininya punya 2 kali lipat dunia. Jadi punya rumah masing-masing itu ya. Ya tiap hari kerjanya apa? Kerjanya cuma jalan-jalan aja. Ke sana kemari tiap hari, tiap saat. Dan mewahnya tidak bisa dibayangkan, tidak bisa dijelaskan kayak apa mewahnya surga itu, nggak bisa dijelaskan. Dunia orang yang paling mewah itu nggak ada seujung kukunya. Yang paling mewah, siapa yang paling mewah? Nggak ada ya. Orang yang paling sugih Google. Yang paling sugih itu Google mewah ya. Rumahnya puluhan hektar. Itu nggak ada apa-apanya. Kemudian diriwayatkan bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Walladzi nafsu Muhammadin biyadihi innama baina misra'aini min masani'il jannah lahuma baina Makkah wa Hajar." Au kama baina Makkah wa Busra. Ada yang mengatakan begitu ini. Jadi di antaranya pintu-pintu surga ini ya jauh. Ini pintunya belum masuk ke surga itu, masuk ke surga. Nanti di surga itu dari pintu-pintu 8 ini berapa puluh ya, ribuan. Ada lagi surga itu ya, pintunya ini kelihatan dari luar. Dan surga ini berbicara ya. Pintu-pintunya satu dengan yang lain itu berbicara. Pohon-pohon di surga ini daunnya ini mengeluarkan suara musik. Dia ada angin. Kan sini kersek-kersek dan ada musik sana. Keluarnya itu suaranya suara musik. Suara musik. Jadi surga itu ini sebagian yang diceritakan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah ini pernah makan seperti apel, tapi bukan apel ya, seperti delima tapi bukan delima, makan pernah di surga. Nah, kemudian beliau ini turun datang kumpul sama Khadijah, kemudian hamil Siti Fatimah. Nah, seperti Fatimah ini, baunya Fatimah ini, badannya Siti Fatimah seperti seperti buah surga. Jadi Nabi kalau keganangan surga itu didatanginya Fatimah, diciuminya Fatimah itu. Baunya bau buah-buahan surga Fatimah itu ya. Nah, kalau pean ya bau apakah? Apalagi kada minyak harum. Nah, makanya buah-buahan kalau binian itu kan minyak harum seperti buah-buahan itu, segar seperti stroberi. Nah, stroberi. Masya Allah. Kalau kada berminyak ya baunya seperti haruan. Nah itu, jadi di sana itu ada namanya surga ma'wah. Surga ma'wah, kemudian Darul Khuldi, Darussalam ya. Ada Ar-Roh War-Raihan, An-Naim, Al-Muqim ya. Nah, jadi bahwa surga itu tanahnya tidak seperti tanah manusia ini di dunia ya. Sana tanahnya itu berupa emas yang tanahnya ya. Pasirnya pasir emas, pasir perak
mewah ya. Temboknya ini ya semennya pasir ya, semennya itu emas. Ya, kadang dipelur gini langsung batanya emas. Ya. Diselat-selati apa? Berlian, diselat-selati permata, diselat-selati yakut. Masya Allah, intan ya. Itu sebagian ada yang ya diciptakan dari apa? Dari permata, berlian. Rumah itu berlian semuanya. Jadi seperti rumah kaca, coba berlian, intan ya. Bisa dilihat dari luar, dari dalam bisa melihat keluar. Itu diantaranya adalah surga yang dijanjikan Allah kepada kita ini. Di banyak sekali. Annaha nurun yatalaqla'u wa rehanun wa qasrun masidun wa nahrun madrudun. Bahwa di surga itu ya adalah seperti cahaya yang memancar. Surga ini seperti cahaya gitu. Kita kan belum masuk ke sana ya. Nanti di akhirat. Kita sekarang ya ini kan cahaya ini. Ada lampunya. Nanti di sana cahaya, enggak pakai lampu lagi, cahaya. Ya, surga itu bercahaya gitu surga. Enggak ada lampunya dari mana? Nah, itu dari cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad itu kan diciptakan dari cahaya Allah. Nur Nabi Muhammad diciptakan dari nur Allah Subhanahu wa taala. Dan nur Muhammad ini diciptakan jadi semuanya termasuk surga ini. Surga ini ya begitu ya. Jadi begitu ya. Ada sungainya lain ya. Ada sungai madu. Ya, ada sungai susu yang enggak bau, lam yataghayyar ta'mu. Susu, kalau kita susu di sini enggak ditaruh di kulkas rusak. Sana enggak. Sungainya itu susu mau mandi. Ya. Madu, kemudian khamrin laddatin. Ya. Khamr, tapi khamr yang enggak memabukkan. Orang yang sudah minum khamr di dunia enggak bakal bisa minum itu. Disiapkan bagi orang-orang yang bisa menahan hawa nafsunya ini. Jadi ya digambarkan jannatun tajri min tahtihal anharu. Ya. Surga itu di bawah-bawah rumahnya ini mengalir air sungai. Tapi sungainya tadi itu susu, sungai madu. Jadi kalau mandi madu ya di sana. Di sini kan cuma mandi madunya di lagu ya. Evi Sugalsi mandi madu. Tapi kalau di surga bujur-bujur pian ya. Tapi di surga itu walaupun kada mandi, badan itu baunya harum. Contohnya manusia surga adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu kan keringatnya harum. Besok kita juga begitu, tapi kalau masuk surga ya. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala itu menjadikan kita di antara penghuni-penghuni surga. Cuma satu, kita patuh sama Rasulullah itu aja dah. Jadi patuh sama Rasulullah, surga sudah kita ini. Karena Rasulullah mengatakan kullu ummati yadkhulunal jannah. Seluruh umatku itu bakal masuk surga. Amin ya rabbal alamin. Nah, Nabi mengatakan illa man aba, kecuali orang yang enggak patuh. Jadi kuncinya surga kita punya la ilaha illallah, kemudian kita patuh lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Surga sudah. Apa yang diperintahkan Nabi jalankan menurut kemampuan ya. Tidak mampu ya semampunya itu aja sudah. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita surga yang diidam-idamkan. Amin ya rabbal. Allahumma ja'al masa ana hada masa as-solihin ya Allah.
Jadikanlah sore kami ini sore harinya orang-orang yang soleh. Amin ya rabbal. Ya Rabbana tarafna bi annana tarafna wa annana ashrafna ala ladha ashrafna fatub alaina tawbah tawsil kulla hawa astur lana al-awrati wa aminir rawati waghfir liwalidina rabbi wa والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين رب اسمع فضلا وجودا من نال باكتساب منا بالمصطفى رسول نهضى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عند الحب وآله وصحبه عدد تصحب والحمد لله في البدء والتناهي اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت فلك الحمد على نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم